Ni sa neimami Kalou, Tamai keimami. Kalou vinaka, Kalou gagadre. Vakacegui keimami Kalou. Na tiko vakalougatataka, ceguva na gauna. Me suaka me wasea rua na yaloi keimami, lomai keimami. Koya me na qai vakalewa sara na nanuma, na nodra bula na itokani, na veiwekani era sa sema mai ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura ena yakavi nikua. Sa nuitaka ni na sobuti ira tale ga kaukauwa mana vakalou, na kunea na bula vou mai vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Oqo sa na masu sa cabo tiko yani vei kemuni. E cabo tiko yani na masu oqo ka kerei mo ni vosa. Vakavulici keimami na Kalou. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka, sa taura na gauna vinaka oqo, ikatolu ni bogi ni vuli vosa. Vinaka ni o ni sema tiko mai ena bogi, dina ga ni caca vukavuka tiko yani ena rawa ni na vinaka se ena dau leqa ena so na gauna. Eda na raica tiko ni caca vukavuka baleta sara tiko ga na ka eda sega ni levea na network ena kena cici tu na biau livaliva kei na vosa, koya eda rawa ni lai sarasara tiko kina noda mobile, koya ni gauna sa na leqa kina, sa sega ni rawa sara ni da na cakava kina e dua na ka. Au vakavinavinaka ga ni sa na bau rawa ni tomika eso na ka mai na bogi, ka sa na rawa ni vukei tiko kina na noda bula ena ilakolako ni bula vakayalo. Koya eda tiko kina oqo, kemuni na veiwekani lomani, ni sema tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au sa nuitaka tiko ni vica na ka au na baci wasea ena yakavi nikua sa na ivakaukauwa ni noda ilakolako ena noda bula vakayalo. Kakua ni nanuma ni na cava ga eke na bula. Na vosa ni Kalou me tarovi keda ki na ilakolako ki eli eda sa saini tu kina o keda, eda sa mate oti tu ena vuku ni noda ivalavala ca. Sega na noda rogo, sega na noda kilai, sega na dua na ka. Na vosa ni Kalou, koya oqo ena qai kauti keda tani mai ena itotogi mate mai eli. Dua e sucu mai, sa totogi tiko na nona ilakolako mai oqo o eli. Ena Daunisame 51, kunekunetaki au tinaqu ena ca, vakasucumi au na ivalavala ca. Ya sara ga, bale qai da lako mai, sa dra ivalavala ca tiko o keda. Koya ena qai rawa ga na vosa ni Kalou me qai veisautaki keda. Koya gona na yakavi nikua, sa baci tiko tale. Au sa kerei iratou na vuvale me ratou la mada vei keda e dua tale na sere ena yakavi nikua. E sa sega tale e dua eda gadreva ena vuravura oqo, vuravura ni galili, vuravura ni leqa. Jisu taudua ga. Jisu ga. Sega ni dua na isosomi kei Jisu ena noda bula ni veisiga oqo. Na yakavi nikua na noda lesoni, Maciu wase 4, Maciu wase 4, mai na tikina ga e 1 kei na tikina e 2. Maciu na wase 4, tikina e 1 kei na tikina e 2. E 40 kei na bogi e 40 sa qai via kana. Vosoti au meu tomana tale vakalailai, ena 3 ina 4. A sa lako mai vei koya, sa volai, ena sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga. Ke o nanuma ni ko na bula ena veika e tiko e vuravura oqo, sa totoka ya. Na nomu cakacaka, na nomu rawa ka, e totoka. Qai koya oqo ena qai vakataucokotaka na noda vakabulai. Sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Oqo sa via kana tu na Turaga. Sa via kana tu o koya. Sa temaki sara ga yani na ka dodonu sara ga sa gadreva tu o koya me kana. Sa rogoca ni sa via kana. Sa qai tukuna o koya, sega, sega. E sega ni bula na tamata ena madrai. Vakadeitaki iko na wekaqu. De o mai vakararavi tiko na veika kece oqo ena nomu bula, sega ni ca. Ia ke o calata na vosa ni Kalou, sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Sa bula ga. Tamata sa bula ga ena vosa kece ga. Au nuitaka ni o na qai biuta, ni ko vakarautaka ka ni vuravura, nomu ilavo, kemu kakana, kei na vosa ni Kalou, laveta me bibi na vosa ni Kalou, baleta Kalou mada ga e laveta vakataki koya na vosa ni Kalou ni sa bibi dina. Sa vinaka, eda sa taura tiko mai na gauna ni Lent, na 40 na siga. Eda taura tiko mai na gauna ni dravusa, tekivu mai ena siga Vukelulu ni dravusa. Ka na qai yaco tiko mai na rua na macawa mai qo. Au raica tiko so na post sa lako tiko qo. Sa tukuni sara tiko ga na noqu itokani Anil Ruben. Au vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Sa biuta sara tiko mai o koya na ka e dua. Ia, au sa taura tiko mai na dravusa, siga Vukelulu ni dravusa. Sa nuitaka ni sa na matata sara vei keda. Na bogi nikua au sa na toso ki na 40 na siga. Na 40. 40 na siga ni Lede. Kena imatai, na 40 na siga ni Lede e kovuta e dua na gauna yalani vakalou. Gauna yalani. Divine space of time. E yalani tu ga, ia e vakalou. Me vaka au sa kaya tiko mai na vica na siga, mo na vakaivotavota na kena mana kei na kena yaga. Mo na kila tiko na ibili kei vuravura. Na veisau vou, contemporary change, sa tiko oqo, koya sa lako mai me na mai tiko. Is here to stay. Ia o keda ga meda qai tovolea yani na tamata lotu, meda na valuta na veisau oqo. Ena gauna vou eda sa curuma ena noda lolo, o mai tu wale ga ka vakawelewele vinaka cake, meda na tovolea sara meda maroroya na veika era maroroya o ira na qase taumada ni lotu, nodra dau vakabibitaka na 40. Qo na kena ikarua. E cakacakataki, rogoca, e cakacakataki na loma ni gauna yalani qo e dua na ituvatuva ni veiqaravi me vakayacori kina na nona inaki na Kalou. Sa rairai tiko beka ena nomuni screen ena gauna qo. E dua na ituvatuva ni veiqaravi, rogoca, me vakayacori kina na inaki ni Kalou. Nona inaki na Kalou. Mai papitaiso o Jisu, kau ki veikau, lolo 40 na siga. Lako mai na tevoro, temaki koya, vakadrukai na tevoro. Qo na ka bibi. E vakadrukai na tevoro ena nona via mai temaki Jisu. Qaqa o koya, tekivu sara ga nona cakacaka. Sega ni tekivu nomu cakacaka ena tabana cava ga ena loma ni lotu. Ke o tamata druka, gauna na Kalou, Baleta e lewe levu na tamata lotu vaKarisito e vuravura taucoko era dau vodo ena gauna oqo. Keda sega sara tu ga ni kila na ka e vakamacalataki tu oqo, baleta e sega tu ni da dau kila ena noda isoqosoqo lotu. Kena ikatolu, e uto ni vakasama oqo, veivakabulai, veisaututaki, ni lako yani vou ena gauna vou ni yabaki vinaka i Jiova vei keda na tamata vakabauta, ka dolavi vua na tamata kece ga ko na gauna vinaka oqo. Rogoca tale mada, sa vakasama ka uto tu ni gauna oqo sa gauna ni veisereki. Sega li ni o taleitaka mo sereki? Sa gauna ni veivakabulai. Sega li ni o taleitaka mo vakabulai? Sa gauna ni veisaututaki. Mai yago na gauna bibi ni 40 na siga ni Lent. Kena ikava, oqo na gauna e dau yaco mai kina na nona veivakatakilai, dua, na nona veiyalayalati, rua, kei na nona veivakamataliataki na Kalou, revelation, covenant and transfiguration of God. Oqo na gauna talei baleta e koto kina na nona vakatakilai koya mai na Turaga na Kalou ki na noda bula. E gauna na noda buli vou, na noda gauna vou vata kei na Turaga. E matalia o Jisu. Matalia o Jisu me tukuna e dua na gauna o na vakailakolako eda sa lako tiko kina oqo ena 40 na siga ni Lede, koya au via wasea tiko vei keda. Kena ikalima, oqo sa gauna vinaka vua na tamata me sa sokalou vakayalo ena vakacaucau ka talairawarawa ki na nona vosa na Kalou. Sokalou vakayalo. Me bulia e lomana na tamata na sokalou vakayalo. Da raica mada na veika titobu vakayalo e vauci tu ena 40 na siga ni Lede. Ena kena ikalima, sokalou vakayalo, vakacaucau ka talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Kena ikaono, sa gauna vinaka meda vakasavasavataki kina, buli vou, ka vakarautaki kina veitalai ni bula ni vakadinadinataki Karisito ena veisiga. Buto sa tu qo e Viti, sa vinakati kina na talai kece ga. Eda matalotu, ka baleta sa volai tu ga mai kina vakavinaka na ono ka au sa sureti iratou na vuvale me dua tale na nodratou sere ena gauna oqo. Vinaka ratou lagata tiko vei keda na vuvale, na Masu Ga Ministry Vocals, mai muria ga na Mawe ni Yava i Jisu. Mo bula. Qo sara ga na ka e vakatavuvulitaki tiko na macawa oqo. Rawa ni da muria kina na mawe ni yava i Jisu ena nona curuma na gauna talei ni 40 na siga, 40 na bogi ni lolo, ka lai tomani sara yani, vakacavari yani e Kalivari na kauveilatai. Sa vinaka. Au sa taura oti mai na veika lelevu, veika bibi e na tamata e koto ka kovuti ka ologi tu ena 40 na siga oqo. Kena ibalebale sa ka bibi sara ga meda kila na ivakavuvuli eda vakavinavinaka sa tiko ena ivolamata, me rawa ni da na vulica tiko kina. E vica wale ga, e levu tale tu, e vica wale ga au kauta mai me rawa ni vukei keda ka vakavulici keda ena noda ilakolako vakayalo eda sa lako tiko kina. Sa vinaka. Na irairai ni 40, na kena imatai, na kena vakatauci na uca ni ualuvu. Na kena vakatauci na uca ni ualuvu e tukuni ena Vakatekivu wase 7 tikina e 24. E tukuni vaqo na iVolatabu, ni sa vo wale ga e vitu na bogi, kau na qai vakatauca tiko na uca ki na vuravura me 40 na siga, ka me luvuci kina na vuravura oqo, 40 na siga, 40 na bogi. Da qai vakasamataka, taura mada na ana, na bina, se tau ni uca ya. Dua ga na siga, rua, vica ga na aua. Qai raica na ka e vakacacana. Na ivurevure kece ni wai e tu i vuravura oqo, e dua na macawa na tau tiko ni uca. Cava sa na yaco i Viti? Cava sa na yaco? Da qai vakasamataka na nona loloma na Kalou ki vei keda ena drodrolagi, me kakua eda tauci uca tiko kina o keda. Suasua tiko o keda i ke, kama tu o Perth. Dua na kama levu tu mai Perth. Sa qai tu sa, au via tiko ga ena 40. Na 40. Na irai. 40 days, vuravura. Ka meda vulica. E vakatakila Kalou na lewa. Na 40 na siga me na tekivu na Ash Wednesday. Me lai yacova na siga lotu levu ni vakarau ni Siga ni Mate. Qai ka rerevaki e yaco. Ka vakasavasavataki na vuravura me sucu e dua na u. Dua e vakanananu vakayalo ena vosa au taura tiko mai kina. Me lai kau mai na ivunau. Na laka a sa tiko mai na ulunivanua ko Mosese, siga 40, bogi kei Jiova ko koya ka siga 40, ka bogi, io na vunau e 10. 40 na siga, sega ni kana, sega ni gunu ko Mosese, tiko vata kei na Kalou mai kea ena nona vosa. Qo na ka meda vulica ena nona tiko 40 na siga, 40 na bogi, ni rogoca sara na lotu nei Jisu me yavutaki ena nona vosa. Yavutaki ena vosa ni Kalou. Ya meda vulica ena 40 na siga, 40 na bogi nei Mosese. Kena ibalebale, ena loma ni gauna oqo, meda na tovolea meda semati keda ena vosa ni Kalou, yavutaki vakavinaka kina na noda bula. Kena ikatolu, na ilakolako ena vanua liwa ki na vanua yalataki. Na ilakolako ena vanua liwa ki na vanua yalataki, mai Ijipita ki Kenani. Takosovi na Wasa Damudamu, era na lako voli ena vanua liwa ka yabaki 40. Rogoca, kakana rarawa ena vuku ni nomudou lako vakatani, me mate mada na yagomudou ena vanua liwa. Na cava eda vulica ena vakasama oqo ni 40? Rogoca sara. Sa taura na gauna balavu na tei vakabauta baleta ga nikua na nomu vakabauta, ke o soli bula ga nikua, sa dei tale ga na nomu vakabauta nikua? E sega. Na gauna ni yavavala veisau vou eda sa lako tiko kina oqo, ni rogoca, sa yavalati vakalevu kina na noda vakabauta. Sa levu na talaidredre. E kau vakabobula tu na kawatamata oqo 40 na yabaki. Cava na vuna? Mera mate kece sara. Mate kece. Ko era biubiu mai Ijipita mera lako i Kenani. Vei ira kece a vakasamataka, ra mai sucu tale milioni tale ena loma ni 40 na yabaki. Sucu. Na nodra sucu tale oqo, rogoca, vei ira na biubiu mai kea, mai Ijipita, qai lewe liwa. Na wekaqu, au sa kerekere, ena loma ni nomu vanua liwa o sa lakova tiko, 40 na siga oqo vakarautaki iko kina, me rawa ni o tovolea mo veisau. De o na mate, De ko na mate ka ko sega ni yaco ki na vanua yalataki o Kenani vou. Ena uasivi vei keda meda tovolea meda vulica. Sa vua ke sa sega, au sa kerei iko sara ga bogi nikua na wekaqu, ena vuli Vola Tabu oqo, ni da vulica tiko na gauna ni Lent, na gauna bibi oya, meda vulica na gauna ni vakatubu vakabauta, 40 na yabaki me 40 na siga, meda vakarautaki keda kina vakayalo. Sa vinaka, au kerea tale e dua na sere, dua na vuvale. Sa tomana tale na noda vuli Vola Tabu, na matanitu i Korepi, na ulunivanua ni Kalou. Na noda ilakolako vakayalo. Ia ni da lako meda vakamalumalumutaki keda, meda talairawarawa ki na nona ilesilesi. Ena Kalou me rawa ni biligi keda, kauti keda, dusia vei keda na sala, koya na vosa ni Kalou ya, meda lako kina ena qaqa. Jona, me cakava o koya vei ira mai Ninive, oti e 40 na siga, sa na rusa ko Sotoma kei Varisai na veivutuni. Jona 3:4. A sa curu ki na koro ko Jona, ka lako voli kina e vulica. Sa gauna vinaka ni lolo masumasu na 40 na siga, me rawa ni da vosoti ni da sa veivutunitaka na noda cakacaka. Era qai lolo, era qai masumasu, tui kei ira kece na lewe ni vanua, era a sega ni lewa. Na vakabula vanua eda vakasaga tiko edaidai, sa levu na noda rogoca na vakabula vanua. Lai ta na vunikau, lai kama na tabua, kama na tanoa. Na wekaqu, e vutunitaka na nodra ivalavala ca me vosoti mai vua na Kalou, ena bula na vanua ya. Ia na ka meda vulica ena 40 na siga e kau. Maciu wase 4 tikina e 2, ia ni sa lolo o koya ena siga e 40 kei na bogi e 40, sa qai viakana. Meda vulica ena druka ga na tevoro ni da sa lolo masumasu ka da sema tu vua na Turaga me noda itovo, noda ivakarau, kemuni na tamata lotu. Keda na tamata vakabauta, eda lotu vaKarisito, me noda itovo, noda ivakarau tudei. Masumasu, dau vunau, vakarau lai vunau, lolo, masu, qai lai vunau. Mo rawata tu na kaukauwa me rawa ni o lai vunautaka kina na itukutuku vinaka, laucoka na yalodra era rogoca, ra veisau, ra lesu vua na Kalou. Kena ikavitu, kena iotioti, kau via wasea na 40 na siga, nona vakaraitaki koya voli o Jisu, nona sa tucake tale mai na mate. Qai vakaraitaki koya voli me vakatakila ni o koya e tucake dina. Baleta oqo e ka e sega ni vakabauti duadua i vuravura me tucake e dua na tamata mate. Kece sa cava ena mate. Ia, rogoca, e dua a tucake mai na mate, Jisu, ni a vakoti kina kauveilatai, mate, bulu, tucake ena ikatolu ni siga. Wekaqu, ena Cakacaka wase 1 tikina e 3, e tukuna na iVolatabu, ka sa vakarairaitaki koya tale ga vei 40, ka vosataka na veika ni matanitu ni Kalou. Jisu tucake tale, 40. Cava mada e digitaka tiko kina na Kalou na 40? Kalou o Jiova, o ira kece era bula mai na nona gauna. Lako mai o Jisu, lolo 40 na bogi, siga 40. Mai vakaraitaki koya tale na nona tucake tale mate, 40 tale siga, 40 tale na bogi. Sa dua na ka, e na vuna e bibi kina vei keda. Sa cava na 40 vei iko? Ena gauna sa yalataki tu, sega ni wili e Siga Tabu. Na loma ni macawa na wilika tiko. O na raica kina 40 qo. Cava na kena bibi vei iko? Karisito. 40 na siga qo qai vakarautaki iko kina ena nomu ilakolako me dei ni sa noda na qaqa, eda na tucake tale ena dua na siga. Sa totoka dina ya. Sa vakaraitaki koya o Jisu, qai tukuna vua na itukutuku ni matanitu me sega ni noda icavacava na ibulubulu e sa tiko qo. E sega. Jisu sa tucake qai kaya, mate, i vei na nomu batigaga, i vei sara mada? O yau sa tucake tu qo. Bulubulu, i vei na nomu gumatua? O a dregati, e yadravi, o yau sa tucake tu qo. Sa totoka dina na qaqa oya. Fika vinaka ka dodonu meda na vakananuma kina na lede ni sa na taura vakavinaka sara beka qo. Vakavinavinaka qo ni sa lako vakara, ni da muria na lede, da qai raica na ka tito kina ni sa rawa niu wasea ena yabaki 20, 21. Au sa na tara tiko ga kina na Lent. Au sa nuitaka ni na sema tale mai, eda sega ni lewa. Sega sara ni dua na noda lewa e tu kina. Ia kevaka sa ia na ka dina, au vakabauta ni sa na tiko na screen ni nomu moa, ia sa volai tu yani vakamatata na ka au vakamacala. Vale, kune na vakacegu ena yakavi edaidai vei keda kece vakavuvale, ka da na vakarautaka na noda bula vakayalo me qaravi tiko kina vakavinaka na siga ni vakalougatataki. Keimami sa vakawelei ena veika e cakava o vuravura, ka vakaraitaka e matai keimami, ka sa sega ni keimami kauwaitaka kina ni na cava. Yalo mai keimami na yalo e dei tiko na Kalou. Keimami sa maroroi ena bogi edaidai ena nomuni loloma. Maroroi ira vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, nodra na share-taka na itukutuku. O ira era taleitaka na vei comments eso e lako mai, ni qai vakalougatataki ira bula nikua. Maroroi kina na bula ni veiwekani dina kei kemuni, ka me yacova na siga era vakarau kina, era waraka tiko nomuni lesu mai na Kalou. Ni vakalougatataki iratou na vuvale, na masu ga ministry vocals, o ira kece na dauveiqaravi ni matanitu, veiqaravi duidui era vakacaucautaki tiko kina na lewe i Viti, me ra qai nanumi ena loma ni matamuni. Jisu na vakacegu, na veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata. Amen.